Кічиҷегес кӱскеҷектер паза чоп-чоонакай аба-паба. Олғаннарға. Пар пістің Ағбанда кічиҷек магазин. Кічиҷек магазинде кічиҷегес кӱскеҷегес сатчадыр кічіглерге иң кічіг киндеҷегес. Иң кічіг киндеҷекте пар оғыс підірлер. Анда олар чуртапчалар, аалҷылар сахтапчалар, хаҷан ни, ноо ни оолағас алай ба хызыҷах иң кічіг киндеҷекті иң кічіг кӱскеҷектең кічиҷек магазинде кӧмес-кӧмес ахчаҷағасха сатып таа алар. Пар пістің Ағбанда чоп-чоон пір магазин. Чоп-чоон ол магазинде чоп-чоонакай аба-паба сатчадыр иң не чооннарға чоп-чоон килкім кинде. Чоп-чоон килкім киндеде ол чоп-чоон на підірлер. Олар анда чуртапчалар, олар анда сахтапчалар, хаҷан ни, ноо ни оол кізі алай ба хыс кізі иң не чоон киндені, я, иң не чоон абадаң, я, чоп-чоон на магазиннең килкім-килкім ахчаларға, я, сатып таа алар. Пірсінде кӱскеҷегестер тудына киндеҷектер чоп-чоон на магазинзер чиде тӱстілер садығдаң. «Аба-паба, — тіпчедірлер, — кинде киреен пілчедірзер, кічиҷегес пірезінде арса посха аларҷыхсар». Чоп-чоонакай аба-паба кисче чоп-чоон очкизін, анаң на таап кӱскеҷектерні чоохтанча удур: «Чарир а, абайларым, алчам, харындастарым, че хайда сатчаңар?» «Мынадыр», — хол сунчалар кічиҷегес кӱскеҷектер кічиҷегес аяларны. «Хайда?» — харам кӧрбинче, харана ӧрінминче, хайран чоп-чоон аба-паба, кис алып чоон очкизін. «Мына, мына, аба-паба, кӧрчезер бе тырғахтарны, киндеҷектер анда». «Пох, — тарыхча чоп-чоон аба. — Прозын чабын, абайлар, че кӧс читіре читпинчеттір кічиҷегес киндеҷекке. Киндеҷек підірлерін ох харам кӧрбес пазох». Кӱскеҷектер хол сапча, чӱрексінбӧк ле тарыхча: «Кем хығырар киндеҷекті, кічіг-кічіг киндеҷекті, тырғахча син киндеҷекті хара пасхаҷылай?» Іди хайран кӱскеҷектер тудына киндеҷектер нан парирлар саңай. «Тохтаңар, абайларым, сірер, харындастарым, — кинетін чоон аба-паба сурынчадыр позы ам. — Арса сірер аларҷыхсар килкім полза ахчаҷахтар минің чоон киндемні, уғаа чоп-чоон киндемні». «Чарир, чарир, аба-паба, ахчаҷахтар піснең хада, че хайда кинделер, найлы тың чоон кинделер?» Ніске ӱннең кӱскеҷектер пір саңай ӱндестілер. «Мынадыр чоон тырғахтарнаң, уғаа чоп-чоон тырғахтарнаң чоп-чоонакай аба-паба кӱскеҷектер азаан тӱбін ӧӧр кӧдіріп пастаан. Сірер вот, абайларым, кічіг харындастарым, парчанаңар киндемні пір саңай пасхылап турзар, кічиҷек азахтарыңнаң, кічиҷек тырғахтарыңнаң». «Хайда, хайда?» — ніске ӱннер кічиҷегес кӱскеҷектер тапсас турлар хада. Азохтар алтында нооза чоп-чоон Пӱдір аймағы. Ӱрікче хайран аба-паба кічіҷегес кӱскеҷектерге, оғазах харағастарға. Че хайдадыр пазы, а хайда азағы чоп-чоон пӱдірлернің, чоп-чоон кинденің синің? Чоп-чоон акай аба-паба пазох кисче очкизін, тӱңері тудып пазын, чапсыпча пуларға. Кічіҷегес кӱскеҷектер кічіҷегес тырғахтарнаң чоп-чоонның магазинінде уғаа ла чоон кинде істін азырғы чоо кӱстенчелер, ӱстӱн алтын кӧргілепчелер, таң пазын ма, азағын ма, алнын алай кистін кілеп чӧре таппинчалар. Чоп-чоон пӱдірлерінде кӱскеҷегес істері ле. Чоп-чоон акай аба-паба, кӱскеҷектер хоптан турлар. Піс прайзыбыс чоннаң хада чоп-чоон киндені синің чоп-чоонох магазиніңде кілеп-кілеп таппадыбыс, аннаңар парчабыс, сірерні халғысчабыс. Че анымҷохтар, арғыстар. Паза килер тоғазығда кічіҷегес киндеҷекті пасха очкимні кизіп, мин позыма алам. Просча чоп-чоон аба. Кічіҷегес кӱскеҷектер ніске ӱннең ӱндесчелер. Чоп-чоон акай аба-паба, мынаң ох кӧп чыылызып, хатап килербіс неке. Анда таа муң харахтарнаң чоп-чоон киндені синің піс танирбыс хада. Иди ибзер айлан турлар кічіҷегес кӱскеҷектер, кічіҷегес киндеҷектер, кічіҷегес тырғахтарда. Чоп-чоон тізең аба-паба хол сапча тырғахтарынаң, чоп-чоон тырғахтарынаң, чоп-чоон магазиннең, хайда чоп-чоон кинделерні кӧр тап полбаан кӱскеҷектер, кічіҷегес кӱскеҷектер, тырғах ла син кӱскеҷектер. Сӧс соо. Олғаннарға чарыдылған кибеліске хоостарны чайаан Виталий Кызласов. Пу хоостар ая киндеҷегі чіли сағынылып салылған полғаннар, че кирек киліспин парғанда, амды ибдегі архивтең пу медиа-журналға чарас ла пол парды тіп сағынчам. Хаҷан даа минің сағыстарымда араласхан ӱчӱн хоосча улуғ алғызымны читірчем.